Mae'r canlyniadau yn parhau I ddod a braf gweld y lliw coch a'r rhan ddeheuol y prif gylch unwaith eto I ni yn edrych ar yr adran ec. A Rob Jones yn gwmni finne heledd cynnwal a dyma ni unwaith eto y wen yn gweud cyfrolau Rob. Mae'r gwen yn gweud popeth wrth gwrs. Nicola Jones yr beirniad wedi penderfynu arthen Pollyanna I teulu Jones Evan. Fe gaethon nhw digon o lwyddiant yn yr adran A. Mae'n disgwyl fel bod nhw'n mynd I fod llwyddiannus yn yr adran C y heddi. Ond arthen Pollyanna yw'r dewis. Mae hi wrth y march Bryn Sion Red Knight ac allan o Ewin Showgirl. Yn ail, in second, we have number 7-1. Wedi cael ail y llynedd, os fi'n cofio'n iawn. Yn 2 mlwydd oed y llynedd. Mae dy gof di'n iawn. Neu wyt ti'n darllen rhywbeth, Gwed? Gwed gof. Pa roi'r cyfrinachau I bant. Ond na, yn stori o lwyddiant unwaith eto. Mae yna batrwn. Ni wedi gweld y ddoi ddosbarth Caseg gwag neu adfarch yn gynharach. Maen nhw gyd yn ddi, maen nhw gyd yn batrwn yn agos iawn i'r enillydd hyn. Ac arthen Pollyanna. Fel y ti'n gweud allan o'r march Bryn Sion Red Knight a'r Caseg Ewin Showgirl. Wel, llongyfarchiadau mowr iawn unwaith eto fan hyn. Arthen Pollyanna yn sicr yn dipyn o ffefryn gyda'r dorf yma yn y prif gylch ar y fore dydd Iau ac yn ennill y Caseg Fagu rhwng 4 a 7 oed yn yr adran ec, y Merlod Cymreig Teip Cob. These classes are very generously sponsored by Kay Egerton and Son, and Mark Egerton is pleased to be sponsoring this section again this year with all the best of the competitors who will be coming forward into the ring. We're very grateful to Mr Egerton for his support once again in these classes.